description hihen lang, ajou phat le thumbnail a kasei bangin, gam akilo doh tai kati bangin. Pathen jal in, keiho kaha pan uvin, kaha pan dungjui uvin Pathen phattheiboh kichangin, tun jong lhangsung gamsung ho akilo doh gam tan, gamgi ho jouse vengtup thei thei kivengtup in, tua hi Pathen in phasah ahile, ijakai malama chenlutna, nolutna hung kinei thotho ding ahitan. Hijeh chun, mipite ho jouse na thase louvin, hapan jing u hite uve, ihapan na jal uva gam le go inung lodoh diu ahi e. Gam le go kiti hi, ijat in seithem jongleu hen, gal mama inung lo diu ahi tin seithem jongleu, eiho ikipat lou uva ahile, nunglo jouna chu umlou ding ahin, amavang ikipatna ahile, nunglo ahahpoi. Gal mama inung lo le hijengin, keiho jong Pathen lungsetna kaha pan jal uva aga tuchan geiya hi kamason jing u ahin. Hiche hi Pathen henga jong tao ding, toh jong toh ding ahin. Tong louva itao le aga kimu lou, tao jong tao ding, toh jong toh ding, action a jong bol ding ahin. Hijeh a chu, ijakai lampi pi um jing ahin. Keiho jong gamsung kanung lo jou uvin. Adang ho vang ipi ti tiu tam, gam le go nunglo ding hi planning u, aum ahile, nunglo gang u tiuvin. Inunglo gang lou uva ahile phat le nikho hung chal cheh cheh ding, gamsung ho hi tampi ichan cheh cheh diu ahin. Hijeh a chu phat, tu phat hi ahi e, gam ilo doh diu phat sung chu. Igamsung hi ivet na hile, pamai mong mong jing ahin, hijou lang phat a, alhang ho hi, gamsung mol le lhang kah hi kavetsah thei le hin vetsah ing kating, amavang ijakai ho hi, keima hin, channel a hin, imacha thil ho hi kamo soso nom ji poi, ajeh chu thil ho hi, thei ding himo ding thil um ji ahin. Ka camera jong neo khat hung kichih lou mai thei. Jan lha kakijan chol duna kona chu ka temper glass kah hi ipi ti ham chama na leng doh in. Hichea kona chu apol in. Ipi le kasei u pan chom na komin. Gal mama, gal mama a inung lo diu ahin. Hijeh a chu, mun chom gam ti mang sopi u le nao gam kichansa kho kidalhasa ho. Pasal hangsan tampi imu chu la, ibola ijam jam diu ham, ibola itong louva. Mi i-oi momo to, lamkai i-oi momo to diu ham. I-oi kipat uva ahile nungthup ding hala. Lamkai nungthup tave. Te oi nung ipat diu, ikipat diu, gam le go inung lo diu ahi. Gam le go nunglo na dinga chu nang kei mopohna hin, aman mopohna ta, aman oi bol na ve ta. Mi ahah lai sese tumsah ding, in abei lai galut ding ahipoi. Ibon chu keiva ahah lai jong itum khom diu, anop lai jong ibol khom diu. Genthei jong ithoh diu. Kasei bang hi, an kho khat kho ni ngol ding hichan jongle, an kho ngol ding hijongle, igamsung inung lo tokah seuva, hapan a ipan diu. Isopi ho, keng ni ho toh ikibol, ikidou lai uvin jong, gam tampi hi kichan in, tua jong eiho ikipat lou uva ahile, gam le go hi tampi hung kichan ding nalai ahi e. Ichan masang seuva chu tua ikipat uva ahile, ichan ding aumpon, amavang ikipat lou uva ahile, ichan diu tampi aumin ahi. Hijeh a chu ijakai a phat hung kiche ahin, thil hi aphatna ibol lou uva ahile, thil hithei lou ahin. Hijeh a chu tu hi phat ahi, khah phat ahi e. Hijeh a chu ijakai in phat anei che ahin. Bible in jenga jong Ecclesiastes a ivet na hile ijakai phat anei che ahi bangin. Tu dinmun hi insung mi toh lungmonga umkhom phat ahipoi. Tu dinmun hi i insung mi ingaitah te ho dalha a, gam le nam a dinga ipan le la um le, khonung teng le insung mite toh, itu ichate toh lungmonga ium theina diuva tua hi pan hala ilah diu ahi e. Hijeh chun iumna mun cheh uva pan hala ilah diu. Gam kidalhasa ho inung lo diu hi phat ahung hi ahin. Gam le go kidalhasa ho tua phat ahin. Eiho hi boina lou ding dingin iboi uvin. Jat le nam kikah in jong iboi uvin. Phung le chang in jong iboi uvin. Hiche ho hi nga u tiuvin. Imakho uva ilungtup u, ibimun u chu ipi ham. Gam le go nung lo ding, gam le go huh ding, hiche ibimun u, ituppi pen u ahin. Hijeh a chu, tu dinmun a inung lo louva, gal mama inung lo louva ahile, iti phat hijongle ichan diu ahi. Hijeh chun, lungset tah in sopi u le naote ho, iumna mun cheh uva hapan ding ahipoi, frontline lam mun a ihapan u jong ngai in, iumna mun cheh uva ihapan u jongle, frontline lam mun alhahsam kha ahile pui ding ahi. Iumna mun cheh uva hapan jong pan diu, frontline lam dallut thei jong idallut diu, duty bol thei jong ibol diu ahi. Kasei bangin, tua kasei bangin, duty mun hoa hi mi kingaicha mama jing ahitai. Mi kingaichai kati pa chu, tua gam ihuh diu, ilo diu, inunglo diu tampi um ahin. Hoilang sai, Michael Lunsa te kholang ahi, bro. Tu dinmun a chu, keihon kalo, nunglo bang uva hi mun chom chom a jong kahet khel louva, tu dinmun a gam kihal lhasa, kidon dalhasa ho hi, atamjo nunglo lou hi aumin kahet khel ham le kahepon. Hijeh chun tu dinmun a inunglo lou uva, ibol uva, lou uva hile, iti le ibol got u ham. Gal kichai lang phat le, kibol nom jongle thil hithei lou ding, thil hi aphat, aphat, aphat um ahin. Tu hi aphat ahi e. Hijeh chun hahsatna tampi kitoh ahi e. Gam le go nunglo kiti chu hahsatna tampi kitoh dan dan chu. Gina bu ho jong kisah thu bunker baring ado ta ho jouse. Abon chu kia kithah sah ahin. Keiho jong jani lah dungin hui ahung han un amasa chungin jong kagina ho jong asuse uvin, tu dinmun a hahsatna tampi kitoh lut lut na, tincha jong gina mun ho kisa lut, ana kisa doh thei lou ahin, ipi jeh ham itile, gam le go huhna dinga chu itha kipat masat ngaiyin, atha kipatna dingin minpi in, mipi hung kilhahsam phat in, keihon bol thei thei dan in kibol uvin, tarpaulin ho a, hiche ho hi, tarpaulin ho ho a, hiche ho ho a hi, hiche ho hi kakisah uva, hiche ho hi kakisah uva ahile, hui, jani lah dungin jong hui ahat in, hui ahat na chu tampi asem sina, blanket ho kagina mun ho jouse hui atamjo hin akot tan ahi. Hijongle kot jongle Pathen jal in, Pathen in nisa sat phat ahin koi kit in, nisa sat phat chun kakipho got uvin, kakipha uvin, ka imu thei kit tauvin. Kakichan chol u thei uvin, duty jong kapho thei uvin, kavah jong kavah thei kit uvin, hiti chu ahi. Ajeh chu hinkho chu hiti chu ahin. Hiti hinkho chu hiti ahin. Genthei phat chu eiho genthei ithoh nom pouvin. Mi seiset mi dem in lupmun a kona mi seiset mi dem dem ding kiti hi. Eiho topic a, eiho plan a jong tam jing hitam. Lungdon um in. Hijeh a chu kidem kiseiset boi pai lha ding. Nai ve. Hiche hi genthei hahsatna a. So sorry hijing. Hahsatna tampi kitoh teitei ahi. Hahsatna genthei nikhel lama kipana um e ti kasei sei jing bangin. Hichu chu ahi in. Iba kilo dem hui chung hat kasei bangin. Galai mama nunglo hiti ve. Tu dinmun a eihon inunglo lou uva in hile. Iti phat le nunglo diu. Pasal kahi tah tah chapa ikithi ti uva, ikihansan sah uva, eiho le eiho kikah, in Scoopy sunga ikinah uva, eiho kikah kah social media ikinah uva, ikidem uva, ikiseiset uva, hoilai a chu iphatchomna pi um momo ham. Akanna lou lou dinga, eiho, ikidem dem jing u. Hichu hi gangchal in ngau hi ti ve. Tu hi angah phat ahin. Thil hi ijakai phat um chih in. Tu dinmun a ibol lou uva, itoh lou uva hile. Iti le ibol diu. Ikidem toto uva, ikiseiset toto kah uva. Min igam sunga achan ta hila, hichu ipuhnat lou u. Nu nao chapang kana ho jong, naya lou ham. Pon khai la phit lou jo. Nu nao chapang kana ogin ho naja lou ham. Akithat ho, alol kitan ho, akisat chan ho nageldoh lou ham. Tuni chan geiya nam mipite ho, atamjo hin. Ibola eiho kikah kah ikinah nah jing uva, ikidem toto jing uva, ikiseiset toto jing u ham. Nasopi na u nanao hilou ham. Ipi dia tuchan geiya gamlo ding hi jat la a, eiho kikah a kibuibui jing uva, thil hi ijakai ihai pang uva. Inopsahna ibol uva, kin loupi tahtah hilou, thil chom chom ibol bol jing uva. Gamlang dinmun hi ipi ti dinmun ham, gal nei ti ahiuve ti hi ipi ti danga tuchan geiya ihet thei lou mong mong u ham. Kalainat mama jing e. Hijeh a chu kasei nompi pen chu kilungkhat tah a ipan, ban kipang le jongle kihat kilhasam nalai dinga. Pathen in ilungset jeh uva tuchan geiya ipan hamham u ahin, ipi tile eiho kilungkhat thei lou uva, eiho kikah kah a ikinah nah jing u ham. Sopi le sopi kipumkhat na chenkhom teng, iti phatna pha lunglhai um hitam akitin, eiho vang ichengkhom thei pouvin, kinah seh seh ihe uvin, pan le bein khopi sunga ikinah na jing uvin ahi. Hijeh a chu kasei nompi pen chu, iti dan a gam lo ding hi jat lah a hi ipi lungput inei mong mong uva, kum khat val tah a igam u ho hi inung lo thei mong mong lou u ham? Ahahsat le hahsat dungjuia ikithampi diu chu la. Mipi masanga ihoulim uva, mipi masanga thil ibol uva ahile, ijakai a nop nopna ibol bol jing bang uva hi, mipi khut abeh ahile, hicheng hi jam tah lamkai hon jong gel diu ahi. Mipi hon jong ibola lamkai i-oimo mo jing uva, igam nunglo dal lou uva, amahon kimopohna ve ta, amahon kivenna ve ta, ikiti ti jing u. Eihon iven lou le koi in iven diu ham? Khonunga eiho iboncha keuva ichen khomna diu chu la. Nikhat teng le kasei banga, kasei ji bangin, tua hi social media dunga khat um jeh a thil ijakai namu jing u hin, phat le nikho hung chal chal hen lang hile, na in masanga, na maichang laitah a nasopi na u na hung kithat ding, nasopi na u, na u na nao, min jong ahin suhset ding ahi. Hijeh a chu ijakai hi, aphatna lama thil ijakai hi san ding hilouvin, thil hi aphat dungjuia kimanchah dan jong aum in ahi. Nampiu kapohnat mong mong e. Kapohnat mama jeng in ahi. Keihon tu dinmun in, ulsa long pumin, gilkel dangchah thu in, hahsa tahtah in, ijat in tum jong leuvin, mipi ikilungkhat lou uva ahile, machalna umlou ding ahi. Gentheina khel lama kipana na um ahin. Eihon genthei hahsatna itoh, atoh nomlou tampi um jing uve. Hichu hi kagel le kapohnat mama jing jin ahi. Hijeh chun i umna mun cheh uva ha pan pan a pan ilah diu, frontline lam mun jong dal thei thei in idal dal jing diu, ikidal sese, amahon umchang in hin veng tauvinte, ahilou amahon kiven tauvinte, ikiti ti lai seuva hahsatna um ding ahi jing e. Ibola ikhahdoh mong mong lou ham tuchan geiya. Ibola tuchan geiya khangdoh lou ihiu ham, lungdol amen. Tunia hoa kaginau katouna ho hi, lungmong sela lupna thei hilou pi. Hitia genthei tincheng thoh puma kium tauva, no, khopi sunga ho, ahilou lou pouva nakiboi uva, tuni chan geiya chamna nadeilou ham, akoi koi hin. Kilungkhatna ding deina social media dunga kidemto, kiseisetto pe, idou diu pa hi ipi ham ti ihet u ngai jin. Kasei nompi pen chu nampi gal a pan la lou lou chu mi vangse ahi e. Nampi gal a pan la kha lou lou chu mi vangse, mi vangse chungnung pen ahi e. Phat khat teng le gal hung kichai tho tho ding ahi. Tuni nikho a pan lah nau hi mohseh hung hi ponte. Go hung ju in, go hung ju jeh in, pamna a kium thei tapoi. Hijeh a chu gal lai mama a nunglo ding akiti ti jing a, isei sei jing uvin, ijat hoilai lai ilodoh u tam. Hiche jong hi, hiche jong hi question nom uve. Frontline muna, frontline u jong ikhel lou diu ham, i frontline u atamjo hi kilut suh be lou aum, atamjo aumin, frontline mun ho jong hi aumna muna i umdan sah sah jing uva frontline kisem sem jing diu ham. Ajou phat mi tamna mun hon, mi lhomna mun idal lou diu ham. Lhangsung gal ham igal u hi, nampi gal ham, ahilou le lhangsung gal ham. La isei sei jing vang uva, la thucheng a kona, la ana kisa sa, akum, iti kum tam kahepon, ahivang tua iha ngai jing u. Khang un thou vun hiche la ho khu igel a hile puna um mama jing. Mirror of the Kuki Nation a kona so. Hijeh a chu eiho hi akhang hah thei te mong mong ihiuve. Igal u la, sot cheh cheh, sot cheh cheh. Eiho la, thal gin lou le, ikinah cheh cheh, ikinah sih cheh cheh, ikinah sih cheh. Chamna dei la koima umlou, ahivanga taona, taona, taona mang te ihi kit u. Pathen tahsan tah chate ihi kit u. Hoiche itahsan lou, eiho kikah a chu. Eiho kikah a kidem tutu hijeh a chu vangam lutna di, vangam lut, vangam chan gei a dinga jong, ahilou lou lampanga thil chom chom isa sei lou jong um kit u. Hijeh a chu ibuipi diu, ibuipi diu kalval, ibuipi jiji uva, ibui son son jing u ahin. Tua ibuipi diu chun gal hi ahi, nampi gal, itile nampi gal hi. Aphalanga kanolutna, aphalanga kakiheitu uva gal hi kajo, ijo uva, igulungtup imolso diu ham ti hi. Ahi penin, ikilungkhat diu. Thakhat tah ipankhom u lai lam, abeisa ijakai hung hi ding ahin. Frontline na um hon ijat in pan hala in la jong le ven. Ijakai hi mipi kilungkhat lou uva ahile. Keiho dinga, chule gam le nam a dinga jong ijakai hi hahsat nalai ding ahi. Kasei nompi pen chu, igal u hi ipi ti gal, ipi gal ham jong akah le, nampi gal ahi vang ka lungdon umna tahtah aum ji. Mi alhomna mun a la, mi tan dih dih, mi tamna mun a la tam a tam. Kikhel to, kikhel to le le jing. Mun khenkhat in la, lhalo le nei kham ta. Mun khenkhat in la, cheng khat cha le sang lou. Gel la pohnat um mama jing in nampi gal u hi. Alhasam khat, lhangsung khat, alhasam ahile, dallut, nailut ti umlou. Hiche hin ba ipi ti igam ichan tia hui, inunglut doh jou diu ham. Kati nom. Ikilungkhat lou uva ahile, ipi ti inunglo diu. Tu dinmun in Pathen lungset jal in keiho kamachal uvin. Gamsung lhangsung kanunglo uvin. Vengbit thei chan hi lhangsung ho hi kavengbit uvin. Kajo chan pan kala uvin. Ihung kithopi ho jouse chunga tuni chan geiya pan eilahpeh ho jouse naboncha chung uva, nam mipi te ho jouse naboncha chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Asetna gel hih uvin, lunggel kisei ho hi. Amuna kium ahi jeh a, ijakai hahsatna genthei noi kihe a thu kisei ahi. Hahsatna mun a umlou hon thu nahin sei teng, nasei kit lou, jat jat tampi pi um jing ji a, hijo chun ikinahna kibou tamna aso ji ahin. Hijeh chun kimoh, social media jonga kimohna na hih uvin, akanna lou ding. Jat dang ho toh kimoh dana hih uvin. Chujongle duty muna i um uva ahile, khenkhat in duty pothase tahtah in mi koma houlim le duty poh chungchang thu houlim le noptah in houlim loi aum kit. Ahivanga la hicho chu ima seida tam le kanna ding ahipoi. Kasei nompi pen chu, lungkhat le thakhat a ipankhom theina diuvin, nang le kei mopohna ahin. Taona a kipuihui jing utivin, taona a machal jing utivin, nampiu hi. Chuta jongle, eihon ibolpeh thei sun u. Twitter ho, Twitter warrior a panla ho, hicho hi. I repost ho khu lhom thei mama jing, pohnat um mama jing, ipi ti phone choi a inei ham. Aphachom dinga ima, imangcha thei pouve. Hijeh chun aphachom dingin thil mang u hitiuvin. Ahethei lou khat athim lou hon. Chu athim, abol thei lou khat, sorry, athim, abol thei lou khat chu, abol thei hon helou ti uvin. Adih in, X Twitter download na chu le Play Store a kon lut leu chun. X tin type jong leu chun direct a search jong leu chun um ding ahi in Twitter chun. Hichea kon chun kisip uvin lang. Group jong anei uvin, eimi Twitter warrior hon. Chua kona chun share ba repost ho chu ijakai um ji, um ji na bol thei hin ha ahipoi. Keiman jong kajo chan in pan kala uvin, hichea chu phat on kinei khom le. Asun le jan a duty kipoh ji in. Akichol tan, akilal tan, gal umna sot, gal jong hi asot tan. Hijongle, hichu imacha di hi naipoi. Ikilungkhat uva hila. Hijeh chun dang kasei nompi pen chu gal lai mama gamsung jouse nunglo teitei u angai jin ahi. Gam neocha khat ichan khah u jongle apamai mama jeng hi. Khonung chan gei ding vet le. Tang sunga ikinot not uvin, ikinot dim vah diu ahitai. Igam ho jouse u, ithinglhang gam ho, atamjon idalha gam uvin. Ahi dan dan in tang sunga i um uvin. Thinglhang gam um chan chon chan khan chan nun khan ho ihai pang gam uvin. Ipu ipa teu na huhdoh sa gam ho jouse jong ihai pang gam uvin. Achoma ikalsong doh gam tauvin. Tang sung langa i, aum loi. Nge sum le pai hol ji ahi nante. Na pan lau kipa um e. Kasei nompi pen chu. Ipu ipa gam a kona in kisah utin, in ho kisah utin, um u tiuvin, mu tang sunga jong nei u tiuvin. Hileu hen, igam sung jong hen, um anop chom ding ahi. Nge, bit in um jing u tiuvin, damsel sel u hi tiuvin. Taona in kigeldoh to tiuvin. Tuni chan geiya, ipan lah khom. Upi in kipa um mama jing in ahi. Mun chom gam lum a um hon jong khohsahna nei tah in sum le pai anama pan ha le ana hin lauvin ahile. Igal u jong anom chom in, ado jong anom chom in. Net jong hung nom lou, hung nom kit lou ham kai. Nang phung kei phung, nang phung le chap. Koi phung na ham iti le, hichu e kai ati le, chi ho la chu hoilai kona hon hem ati. Hichu ho them them jong ikidoh to to ji jong, buina lou dinga ibui bui jing uva le. Direct a ihina u ikhet cheh uva ahile, ahi jingin. Eiman ihina pa chu ikiheimil da le apha ahi jingin. Ajeh chun pan ha le la jing u tiuvin, nung khat le thakhat in pan la u tiuvin. Gal maman hi gamsung ichan jouseu. Tua keiman jong kalo tauvin, adang alo thei thei jong. Lungset tah in lo gang utin, phat hi ngah pou tiuvin. Phat hi khatvei achedoh chu kinung mu kit lou ahin. Hijeh chun tu gal maman nung lo te, tia kahin sei ahi e. Net reconnecting hi jingin ahoi, kisuh lou dan ahin. Khatvei le. Nge, nabonchauvin damsel sel te kipa um e, tuni chan geiya, ka video ho hi nai ja ka hi nei vetpi jal uvin, nangho le, nangho chunga kipa thu kahin seiyin, malam a jong, ning kitho seikhel ho um jia hile hin direct in comment uvin, hin sei leu chun keiman jong, malam a kahin kisuhtoh thei ahi e, hijeh chun naboncha chunga kipa cheh na hi. Mihem hina chu seikhel tohkhel chu aum kha ding ahi, eivanga iseikhel khat chat chat chu, suhdihna phat chu, nangho nan sei lou uva le keiman, keiman kakhet lou ding ahi. Mihem chu khat le khat jong kisuhdih to ngai jin. Video phat chesa ho ivet na hile, nunao chapang kan ho puhna um mama jing. Hei. I umna mun cheh uva damsel sel utin hapan in pang u hitiuvin. Frontline a um loi le pai sopi le naote ho a view, a view le naboncha chung uva kipa thu jong kahin seiyin, jat nam mipi a ve kham jouse naboncha uva chunga kipa thu kahin seiyin, frontline a um loi le gol sopi u le naote ho jouse boncha kahin hapan jing u tiuvin, hapan in pan lau hitiuve tia naboncha chung uva kahin tep ahin, i umna mun cheh uva taona kigeldoh to jing u tiuvin, taona ijakai bol thei ahin, taona ogin athip teng le phattheina jong tang ding ahi jeh in, taona a hapan u hite tia kahin tep ahi e. Hijeh chun bonchau chunga kipa thu kahin seiyin, malam a jong keihon jong kajo chan in pan lau ving kating, akah kum kum le kakimanchah nau kahin update ji diu, amavang chu keiman kaha pau chun chi le va le ho ka kap nom be pon. Neo neo a hita ka kimanchah nau a nai nai vel a thil ho ka bol ji ahi in. Hichu a ka koma le keima ona ka pohnat ji teng le lunggel ka hin sei ho hi ahi jing in. Kho le veng khel lha hi phat in tu dinmun a gamsung hi inung lo lou va hile khoh tai ti kilungput nei a ka hung kiloi khom soh soh keu va tua hi gamsung ka nung lo uvin. Hijeh chun gamsung nung lo thei a i koi u Pathen chu thangvah in um hen lang. Chunga hung kipa thu ka hin sei uvin, malam a jong ka post u hen jong hen lang, dadam le lhangsung jong akilut jo, kichen lut va jong hung mei thei, Pathen program hung hi tin, ijakai jouse Pathen khut a um ta hen. Bonchau chunga kipa thu ka hin sei e, damsel sel uvin.